Muktada Manfumirana, Mamutara Moxeri, Loina Channel Asana, Nasisu, Ano video ma Mam with the Mukta, Kudol Tamzaketo Jerry, Hari video say Hogi, Mamang Hokiba, Adugumba Wari Yemani, Puyalactini, Ado Hariba Wari say, Alaricta, Aduga Ahalaman, Aduga Internet Kutan, the Sum Magi, source me and collection to Jeraga, Nasi video almost Semzavani. Video se mayamnasu kamenda adum haibirakpa adugi video am sembiro thagapiro on wari se haribu wari se khogi pobilai gi matang ne pobilai harib se khogi udau nungda lairem pakhang bagi langon ni haitare mangna saiwon toba adugumba lairena choba ma masi ani panba maya tagi mai kamba adugumba lairena chobamge adugumba gi wari ni haribu lairen se kobi salang maiba harib se mahangna hat khibane Ado haribu sigi wari se mayamna taning budagi aigi video singi kamina sodum mathang mathang pinarakpa aduna sigi matangda ina source khara khomjaraga video se semjabani haribu video sida khoina uhoba tahoba makti nattabanina aduga lairik habsida bu khogi amanasu i tawnabani wari se manadaba kya amadum yorokpa yai aduna karigu maduguma thengnabi bu lairagadi mayamna nga pigani haiduna su haijeri aduga video se sum semjar khumatanda khogi Ayana high wahi high bisida khogi haibada tab the white taba khotba mayam sum thengna bi yarongani modugi da mutasu mayam ngak piu haijeri aduga khogi lonyan yawdaba na mayam sum comment sum pine mesiju hojiki motamgi mi moiba maramna ayana su yam kana khang hairu da bugi dagi khara adugum yawkhibani haidana mayam haijeri modugi mutasu ngak pina haijeri aduna ngasi hangna semjeri video se masi mayam gi da mutani mayamna Tazaningi Yeningi have to give Matungina, Nasi Hana video Semjabangam Zabani, Adana channel Sibun Sibiduna, may am subscribe to be no Kayama, subscribe to be Mutaga from the city, and subscribers will welcome President of the Aduga Nasi Sigi videos taking a biraga, Anova Burkayama. Gani lam gani hena sukhalle mokoisu channel asida subscribe to bino so haijege aduga subscribe to bell button icon jam simu su click to biro mu haiduna haijeri video ase mieng taminasi Adungai matamamada Moirang, Luang, Amadi Kuman Lipak, Ohum Sangna, Ngaram Zam Sam Fana Honarpada, Loktak Padasi, Lainang Taba Makay, Nekairami. Asumna, Lainang Taba Makay, Nekairak Pasina Maram Oiraga, Ganglifag Asigi, Yam Namaru Oikraba Pad Asi, Mang Batari Haiduna, Ibudo Pakangmana, Loktak Patki Akoibada, Kundari Balepak Sing, Haibadi, Moirang, Luang, Amadi Kuman Lepak Ohumasi, Matam Kara Wahalagi Kaladuna, Makokta Masi Panba, Mayadana Mai Kamba, Lairil Asoba Migi Saktam, Langolami. Loktak Iadanga Fariva Mioikia Adu, Powila Sauraduna, Faduna Sarami. Aki Bigimasak Oiraba Matawaduda, Manai Singna, Moirang Ningtota Tamlare. Moirang Ningtona Loktak Komban the Lakpada, Powila in Hirami, Madudi. Numit Kudingi, Mahaki Chaktak Oina, Tara Lukoi, Changbay Amaga, Loinana, Taivang Mi Amaga, Hulak Kadabani, Kariguma Hulak Tabataragadi, Loktak Pat Asiga Koi with the Ladiva, Lake Ohumasi, Manghan Takalagani Hirami. Maramasina, Pobi like Chaktak Humbatarami. Lepak Nintau Hum Tanaduna, Pobi like Chaktak Oina, Yumtong Kudingi, Pali Oinarami. Tara Lukoi Changbay Amaga, Taibang Mi Amaga, Yumtong Kudingi Pali Oinarami. Asumna, Pali Matang Purakpana, Nongmudi, Kamnung Shawa Tan Kraba, Ningtogi Angamba Oiramba, Laiteng Sing Chaivigi, Taloi, Kwai Langmai Amadi, Mathon Karkpa, Masanipa, Chahui Lerong Apanwa Aniginu Mitarami. Mama Masa Atukimatik Tawai Warami, Chahui Lerong Apanbana, Kamnung Shawa Tan Kraba, Chaching Batung In Kraba, Tabama May Wai Kraba, Mahaki Apokpa, Sing Chaibu Ningsinglei. Apokpa Mampaga, Tamang Kungi Kulakpa, Kabui Tomba, Miam Nadi, Kabui Salang Maiba Hairiga Kangnariba, Asiga, Luna Tinarakpa, Marupoina, Itau Haina, Kaunarami. Kabui Tombigi Taloi, Haubigasu, Laiteng Sing Chaivigi, Taloi, Kwai Langmai Gasu, Matas Hanaduna, Nusisanana, Loinarambani. Maramasina,
mama masana pobilai ge chakthak tarabda mapaga luna tinaramba tamang khun gi kabui tombadagi mateng loba chahui leirong apan bana chalami thoki bu thokdok punamak tamlammi tamang khun gi khulakpa kabui tomba amadi khulakpina leirong apan bagi mapana phamlamba nungphan amadi tharam upal sing takpire moirang da lehoba makhoino ita khwai langmai gi chana thangnanaba panau singnau samda hapchille nongthrai lilang pareng sibire tampak tagi kumtharakpada mapari saklaba chahui leirong apan bagi tungda kabui tomasu loinarei loibi awang badagi wari lina thang jatare ta saba machin mapal longba tementa amaga loinarei asumna wari lina masan khwai langmai gi mongba maran ya yoroklami khwai langmai gi yumdana marolama laikai gi napi ahal khaidana laktuna tengthana waina kaplami mikap mirau khol maraktuda ningthau gi thauda puba loisang masana pobirai gi sakthak matam oire chatlasi hairabada khwai langmaina hik kaptuna nongdren pakhang bagi sayon pobirai gi sakthak ki damukta ai chatkani adumadi oiraga pari nawa nungsiba chahui leirong apan bado loibi tamang khulgi kabui tomba mapai bungi gi nakta chatkhri ngehak wanglen leirigadi halak lagani amukting yawa singkoi paumi nazaram ge madu phawbadangdi ngaibiu hairammi matang asida kabui tomba mapari chahui leirong apanba mongba maran yaida thunglare lekai gi miyam gi tengtha khol maraktuda mabung kabui tomba gi maithong ubada korong nong khongbagum kapkhre matau tu ubada kabui tomba unbi tu jungna hingna mikaple kabui tomba na masal khwai langmai yengna hairei loibi chingda tongba kabui tomba ai leiringeida nama nasana karigi pobirai gi chakthak oigidoribano pobirai ga aiga satheng lanthing nagani magi wari aina khangi aigi wari sumana khanglamgani aina mahak pu hatuna khuman moirang luwang lepak miyamgi awaba kokhangani ngamdragana korong nungdon thakta ika khraba pathau ibungo laitreng ising chaibuga lairei pakta nungsi yawa chigoina ruragi lau pari chahui leirong apanba sanglong mathel ga loinana chak sangbai adu samu na kokthakta thongdana loktak khongban phawbadang puro law pobirai gi tara lukoido hawbi ibuk thana chathoke loibi hawba kabui tomba miyamna kabui salang maiba hariga khangnariba mahakna chak sangbai do mapari chahui leirong apan bada thongatuna loktak khongban tamna chatkhibado ningthau thangtek chuknai badagi chingna manai masel macha masu singna sonai madudi hayengna kanagi chakthak pali oigidaba thamoi mi hul ping chingum chiga nei nongden pakhangba langon oiriba pobirai gi mathik mayai moirang khuman luwang lepak ahumna kinaribani gasina kabui tomba chakthak tamli mathangna kanana tamgani chakthak piduna pobirai mabuk phathaduna lakhibani kabui tomba amade mapari chahui leirong apan bana purakpa tara lukoi adu sangthelda phajana thamle aduga palem imana ningsha thiram nagani challo haina thadokre sonthangna haihowi kabui tombana pathau ibungo nawase pathau unthokna mankhre deko luwang khuman moirangi miyamna kabui tombaga pobirai ga sukna gadaba lan yengadabagi loktak khongbanda krik inakhre matamsida kabui tombadi pobirai ge tara lukoi sangbai du kharada thamduna karisu ningaidana chari khudakta pobirai loktak laija ironungdagi ising ipom hauna numina koktol lomlak labada phawgatlagli magi ngarang ngangba khonjel ga loinana kamthorokpa ningsha sorna loktak ki pombi chekla lemlai ngasang kaya sina takolakpa ga loinana maliam laithak lekha thak ni kabui tombagi thoksada ma mataudu ubada pobirai do hena sawkhre tamba nupasi pumna pumyot yolaga aram machak koklegi haina maya launa kathui mamit maibun anidu khana yenglaga sangsilaklami kabui tomsu tamba thona ulagi haiduna tajau he pobirai ngasi korong nungda hawbi itik khangange nangsu laba mapungni aisu nupa machani nangna kaida hengani aina kaida watkani ipadigi purol taret imadigi purol taret ani tara marina khangsanu nang ngamle aibu tara nongkhanna jau aina ngamle nangbu halaga luwang khuman moirangi awaba kokhange asumna lauramlaga hawbudu mang tung yet oi leina mutang yengnamlaga nupa macha nongkhaige ipumcha nongdamge nongmuru pokpa masana nini siba hongnadi puglabdi sirabani apasu khulakpani aisu khulakpani asumna lauramlaga
luang taugi longjin longsa mapanda mapugi mikai sonbada khambi mairi thoktuna free kamlakle paubirai gi mayadi gi tholakpa maibul mairi ne tabak longsa gi machindagi thorakpa maibul mairi ne mairi ani gi mangalna loktak ta numit ani thokpugum pungal ngan khre paubirai su laksai da haiduna maya launa ka tholaga yot ke haina kabui tomi gi nakta na sensilakpada khambi maihoraba longsa mampanna thinbada chaina pubu ngamdraduna launa khongna mamai laina chenkre paubirai na chenkhiba maikeida kabui tomusu adum tanai longsa mapan gi chaina khang ngamdrabada paubirai isingdagi kangphal kakhalakle mahangna khongba lawbagi khonjelda lokta khongbanda taba khungamsing thak nikna bumim nilli chaina khangba yaba khanglam batungda paubirai mathwai thakre paubirai ga siba masadu lokta khongbanda chingdum macha amagum leikhi Mairang ningthau khuma ningthau lowang ningthau pausi tabada yengba laknakhi paubilai gi asiba masa adu taibangda laisudana haiduna pata thadakhi asumna haukhra wari ama myamda channel sina khudol tamjabani hairiba channel sina tamjariba video asida asoiba ram karigum yobiragadi myanu ngapigini haijari maramdi wari haibase khogi aiba amana ama igini atopa wari atopa ibna ama igini duna kitang chenaba khara thaidok thajin tawnaba adum yarom biyai maram sina mayam na ngapigini haiduna haijari aduga ngasigi video asoba meng tabiriba loi phau meng tabiriba subscriber natraga viewers sing khudumakpu channel asina haninga laitan thagat phungduk seri channel asina sibiduna subscribe to bi haijari aduga isa na apamba aduga wari aduga video samaning balergadi comment adum pibiramu haitun haijari mayam gi damakta manipur mirror aduga wari kya ama thijinjari khomjinjari haitun haijari kanglai pai mana yaifari